action waliwo eyabavuddemu mwana mulenzi Hillary asobodde okuba nga agenda goalkeeper. The main thing as to why we did this n'okulivinga legacy and our slogan is living a legacy. Abantu ku bariija abari batariho turi batakiriho baryamanya ngu tukabaho. So niyo egi initiative kugira ngu omwana atakaaba yasavingira omu guild government then later akaija akabura. So this one will bring us together to continue with that legacy hamwe ne cooperation, socialization kugira ngu tugume turi hamwe nk'abantu abasavingire omu guild of BSU together. Kandi gavumenti yangye yabaasa kuba nesinga ekikopo eki aha finals nateeba na goal so I am very happy kyatushemeza ahakuba twaba twine gavumenti nyingi eyabaireho omurundi gwa 14, 15, 16 so egi tournament eri about kureunitinga nari kugaruka kumiitinga bagyenzi baitu boona abashomire aha Bishop Stuart University it was so massive. Kituyambire munonga nangwa n'obumwe twatandikire kugoberamu titukwefuuza ahabwaki twatandikire egi initiative kandi nitumanya ngu BSU yaitu neija kutunguuka ahabw'egi liigi ahabwa eyongyeirwe kumanywa mbwenu nitusiima Ruhanga ahabw'eki. Tupuraningiire guilds 20 because the newest guild government is the 20th so nitwexpectinga kugira ngu guild from 1 to 20th zishemereire kuba niziija kwonka for the start okutandika nakwo nikuba kutoorobi kwonka nitusiima Ruhanga kugira ngu haijaho mushanju kandi omuri mushanju haijaho n'ezindi ishatu kwonka tizaraizinga ki bazaani.